Maysa nagasat nga oras kada tayo amin ayaten akakabsat. Nagasat kunak gaputa manmano dagiti tattao nga mangted iti tiyempo da nga gimdeng kanagadal kadagiti sasaw niya po Dios. Saan lang dayto nga oras tinagasat? No diket da tayo amin ngagdengdengeg ken nagbuybuya iti daytoy nga oras. Ket nagasat tayo gaputa daytoy nga tiyempo agdayaw tayo ni kaniya po Dios babaen ti panagdengeg kadagiti sasauna ken panangimdeng kadagiti adal nga mangted kada tayo iti bileg ken iti pigsa kabayatan ngagbibiyag tayo iti lubong ken kang runaan kabayatan ti panagururay tayo iti may kadwa a panagparangna. Adda tayo kakabsat iti tiyempo nga agadal iti 10 nga aldaw. Tapno iti kasta maminsan spy iti muna a bulan iti daytoy nga tawen. Ket maikkan tayo iti pumapigsa ken kastamot ti bileg amang saranget kadagiti kapadasan iti lubong. When adu dagiti karit ti panagbiag ket kasapulan tayo iti bileg ken ti panangiturong panangidalan niya po Dios iti panagbiag tayo. Iti 10 nga aldaw adalen tayo dagiti na duma-duma kapadasan dagiti tattao. Tattao napadasan da iti nagrigat, napadasan da iti nayawan, ket napadasan da met iti timmalikod kiniya po Dios. Ngam gapu iti panagayat ti Dios kadakwada nagtrabaho kadagiti panagbiagda, nagsublida ket nakaibingay da kadagiti napipintas akap kapadasan nga isu ti adalan tayo iti 10 nga aldaw. Iti adal tayo iti daytoy nga oras ket napaulwan iti panakaammo ken kastamet iti panamati. Ti teksto tayo masarakan iti Isaias 49 versikulo 15. Ket kastuman iti kunana mabalinan aya ti maysa babae alipatan ti maladaga na nga agsusog. Adina ket kuma kasyan ti anak ti anakan na. When dagitoy mabalin amal kalipat da ngem sa anak a makalipat ken ka. When kakabsat daytoy ket sinao niya po Dios. Anaing kumpara iti maysa nga ina. Nga ina nga gayayat nangipasngay iti anak na ket ay ayaten na nga rod dayta nga anak na. Ngem ti Dios nga daday langit kakabsat nakarkarupay iti panagayat na ngem iti maysa nga ina nga daan iti maysa a maladaga. Ti ubing aya maawatan na analaing iti panagayat ti Dios. Datayo ngay anataengan. Naawatan tayo ka din iti panagayat ti Dios. When malaksid no mapadasan tayo daytoy maawatan tayo nalaing. Maysa a kapadasan ti maysa a babae. Ket imbingay na kada tayo ti daytoy nga oras. Takon kunana nga isu addaan iti upat nga ma. Ket kasanuna nga rod nga maawatan iti ayat iti amana ijay langit no daan met tinaduma-duma a kapadasan kadagiti nailubungan nga amana. Anya kadi ti pasamak ti panagbiag na. Sigun ken kuana idin nga dapay laeng iti sikog ni nana pimanawen ni tatang na nagdiborsyodan. Ket idi mayanak mariknana unay nga inadaywan ken saan nga inayat daytoy nga amana. Ket may kadua nga amana nga of course saan nga isu iti pudno nga amanan ket man nanginom ti arak ken abusado isu nga insi namanen ni nanang na. Iti may katlo nga tatang na ket lalaki nga naibukbukudan, bukbukod na lang nga bagi tiket na paragsaken. Ket tinaminsan, nagplano nagtakaw,
natiliw, ket nagpatingga iti pagbaludan. Kastoy iti kapadasan na, daytoy a babae. Ngem, kabayatan ti panagdakkel na. Narigat ti kapadasan na, tay din mapan iti pagiskulaan, marigatan a makigayem, gapo iti saan a nasayaat, a background iti panagbiag na. Iti pakaistoryan ti panagbiag na, iti pagtaengan na. Ket nababa iti panangkita na, iti bukod na abagi. Marigatan a makigayem, wenno makikuyog kadagiti tattao. Ken kastamet, idin nga dumakkel, kayat nawat kuma nga ayaten dagiti gagayem na. Kayat na kumamet nga daan, dagiti kakuyukuyog na nga agtutubo. Ngem, narigat daytoy a kapadasan na sapay, gapo iti niya kapadasan na iti pamilya na. Ngem, saan na nga mugayam, nga iti likudan iti dayta niya po Diyos, iti agar-aramid kadagiti banbanag ka nagtrabaho iti panagbiag na. Iti nagtawan iti 19, inayabaan iti maysa agayem na nga gatendar iti religious concert. Ket sadyay, deje maysa nga babae nga namamuna ken mangipangulo ijay nga concert kinuna ken kuana numariknam nga iti biag mo ket awan iti turong na. Baybayam niya po Jesus nga mangiturong iti panagbiag mo. Ket manipod idin, nagad-adal iti sao niya po Diyos. Ket natakwatan na iti agnanayon, apanagayat iti Diyos ken kuana. Ket nga rod, inawat na ni Kristo iti panagbiag na, ket intultuloy na laeng, ngay nad-adal iti sao niya po Diyos, ngay so anamamuna ni Kristo ang nalaing. Ket daytoy nga rod, a babae, dimmakkel saan lang tinapisikalan, no dikat pa'y iti na espirituan. Adala ang sumagmamano nga maadal tayo, iti biyag iti babae, kabayatan iti panangbasbasak iti pakaistorya na. Umuna, namamuna niya po Jesus, manipod iti panagadal na iti sa una. Isong na imbag aba nagkakabsat, no kaya tayo nga maamu tayo na laing niya po Jesus, kasapulan nga ngited tayo iti adu at tiyempo amang lukib dagitoy nga sasauna. Tapno iti kasta maamuan tayo analaing daytoy a Diyos nga gayayat kada tayo. May kadwa, iti panagad-adal na iti sao niya po Diyos. Saan nalaeng nga namamo no diket inayayat na daytoy a Diyos ang nagayat ken kuana. Anyan, ayata nakabsat, iti kapadasan na daytoy kabsat tayo. Ta saan laeng ang nagpatingga sa jay panagadal na iti sao niya po Diyos, no diket intultuloy na ngayon amu daytoy nga Diyos, ket namati ken kuana iti panagbiag na. Ket may kadlo, kabayatan ti panagad-adal na iti sao niya po Diyos, natakwatan na met. Nga kabayatan iti panagdakkel na manipod, idubing, agingga, iti agbalin nga agtutubo, ngay nayaban niya po Diyos isuna. Niya po Diyos, ijay likudan, iti panagbiag na, ket agtrabaho, wanogar aramid, kadagiti banbanag, tapnuman amuna, daytoy a Diyos, nga gayayat, ken kuana. Ket may kapat, na naamuan na, iti panagadal na, iti sao niya po Diyos, idin namamuna daytoy nga Diyos nga gayayat ken kuana, nasursuro na iti mamakawan. Nasursuro na apakawanen ni nanang na, agduduma ti asawa na. Nasursuro na apakawanen dagijay stepfathers na, nga saan ang nakasursuro iti naimbag. Tasapay namamuna dayjay Diyos anangayat ken kuana ken nang pakawan met ken kuana. When ayaten a kabsat,
Adu, dagiti mabalin ang masursuro tayo. Numammo tayo, daytoy a Diyos tayo, ngam daytoy ket mangrugi amin, iti panagadal tayo, iti sasauna, kas inaramid daytoy a babae. Nangusar kadagiti adu at tiyempo, tapno iti kasta, mamamuna, ken mapigsapat, iti panamati na, iti dayta a Diyos a pagserserbihan na. Pa-check ay tayo nakabsat, kastamat ti kapadasan tayo. Amen. Nagapu tayo, nalabit, kadagiti saan, anasaya at akapadasan. Pamilya, nga saan, nga narelihyoswan, ngayon patyen tayo, nga niya po Diyos, itilikudan ti panagbiag tayo, at da iti mana, ngagtartrabaho, kada tayo. Damatek man kaabsat, mamasideg tayo ken kuana. Agadal tayo di sasauna, mamuan tayo dahil Diyos nga gayayat kada tayo, ken kastamat mamati tayo, iti panangusar na kadagiti panagbiag tayo. Dawatik man nagtamad tayo, tagkararag tayo. Diyos miya na ilangitan, agyaman kami, Apo, tiagnanayon, apanagayat mo kada kami. Agyaman kami, Apo, kadagiti amin ngay naramid mo kada kami. Kinagyaman kami, tauray ti kinaman nagbasol mi, si ayat ka nga umawat kada kami, nulaeng Apo, umasideg kami, ken ka. Ita, dawatan mi ti pamindisyon mo, iti tunggal maysa kada kami ti kinasirib, tinailangitan, apanang iturom, ti Espiritu Santo, kadagiti panagbiag mi, tapno sika akan kanayon, ti agbalin akakuyog mi, akas daytoy nga ubing, nabalbaliwan iti panagbiag na, kaputa, kinibin mo. Dahil dawato mi tinaga na po Jesus. Amen. Awisan na kayo, manen ka, absat, na tumabuno, ang dingeg, iti sumarunupay, arab rabii.